Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban di Panchara terus ari Studio B RTM Kuching. Iban pagi tu hari 6, 28 hari bulan 5, begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ka Iban pagi tu enggau berita tu. Bini Menteri ba Opis Menteri Besai Parlimen enggau Undang-Undang Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar, ianya Datin Sri Fiona Sim alias Norjana, udah nadai pukul 6 lemai kemari. Datin Sri Hajah Fiona ke berumur 70 tahun nadai ba sebengkah palan perubat luar di Kuching ketegal bisi berdarah ba dalam tubuh. Niang tu dekat dikubur ke Bab Pendam Islam Samariang pukul 10 pagi. Niang jadi ngau Datuk Seri Dr. Wan Junaidi ke lalu jadi Kaban Parlimen Santubong ba tahun 1972 serta bisi 3 ikut anak ianya Embuk Faria 49 tahun, Sharifah Nong Jasima 38 tahun ngau Sharifah Nuril Bariah 29 tahun. Kaban Kaunsil Negeri Adun Sarawak dekat nerima penyampau elawin ngulu aum ke baru. Pihak Ko Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg tak setuju penyampau elawinnya ditambah. Taja pihak penyampau ke barunya dekat dipadah Dudia Rila sepengudah ngatur aum. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari maksud kerja kutuk ba pengerami makai lemai backbencher di Kuching. Ba pengawak nyimpul jurai ba aum Dun Sarawak ke-19 tu tadi, Adun Daro Syafiee Ahmad madah ke elawinnya hendak kalak dipansik kenyau hari 42 tahun ke udah. Lalu jam ke dia tu bala Adun semina nerima elawin RM50 sehari. Nyala yang ngarap ke elawin ngengulu aumnya ulih ditikik ke ngagai RM300 sehari. Niki ke penyampau elawin bala kaban Kaunsil Negeri Adun tinggal ngulu aum andang patut dipansik baru. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif ngau Performing Arts Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah ngarap ke penyampau ke diletak ila endang penyampau ke patut. Datuk Seri Abdul Karim Rahman ke mega Adun Asajaya madah ke penyampau elawinnya ditikik ke semina diberi ke timpuh 2 minggu aja aum dun diatur serta patut ditikik sepengudah lebih 40 tahun hendak ditikik ke. Ia tidak akan ada efek yang signifikan untuk kepada perbelanjaan. Dan saya rasa rakyat faham tentang perkara ini. Ia maksud kerja kutu ngagak pengarang berita udah ti berjadi program Juh Bermukun 76 jam ti anak ngetu ba auditorium Piramli RTM Kuching. Gendang ke dipalu pukul 5.07 minit lemai kemari jadi ke tanda pemungkal program Juh Bermukun 76 jam ti anak ngetu ke dipasuk 76 ikut orang dekat nempak rekod ba Malaysia Book of Records. Program ke diatur ba auditorium Piramli RTM Kuching tu diatur berserimbai ngau pengerami 100 hari Upis Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif ngau Performing Arts serta ulang tahun hari RTM ke-76. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif ngau Performing Arts Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah maksud kerja kutuk bab pengawak berjadi programnya bisik bendar pengarap oleh ngelaku ke Sarawak nyadi sebuah palan dagang temuai ngau main asal ke cukup mana serta bertaraf dunia setipak ngau menua-menua bukai. Ia madah Sarawak sebuah menua ti diwan pupuraban bangsa, main asal, sejarah terbilang dulu kelia serta bak track record dikena terus mansang ke mua. Ia percaya mayuh lagi penerang warisan ti ulih dibantai serta dikelaku ke nyadi produk dagang temuai Malaysia berindik ari menua tu ngembuan rakyat ari pupuraban bangsa. Datuk Seri Abdul Karim megang ngarap ke semua orang terus ngetan ngau nyaga seni warisan budaya bangsa labannya siti ari hazanah ti cukup berega serta nyadi penyungkak pemansang sektor dagang temuai. Kita nerus ke berita kita ngau berita tu. Upis Menteri Kebun Bedana Besai ngau Komoditi terus komited ngemansang ke industri nanam koko kelebih lagi di Sarawak ngau Sabah kena numbuh ke sektor pengeluar produk koko ti besemekih ngau market di dalam ngau megak menua luar. Sapit Menteri Kebun Bedana Besai ngau Komoditi Datuk Willie Mongin madah ke perintah udah ngemendar ke siti projek muka palan baru dur nanam koko ti bulih 350 ikar serta diadang di pejalai ke bak tahun tu. Upis Menteri tu megak benom merambu dekat muka palan baru alai nanam koko ti bulih 4 ikar di Bau Sarawak. Yang madah ke inisiatif tu ianya siti hari pengawal perintah kena nambah ke penyampau hasil koko ngau narit ati orang ari menua tumpu ngau masuk sektor nanam koko kelimpah hari nyadi orang dagang produk koko ti ulih penatai pemisik ti tinggi. Harga biji koko sekarang juga telah meningkat. Dulu sebelum ini harga 3-4 ringgit saja. Sekarang dah dekat 7 ringgit lebih. 7 ringgit lebih. Kalau dia single origin boleh jual sehingga ke 15 ringgit 1 kilo. Bayangkan 15 ringgit bermakna 1 tan bermakna 15,000. Ya. Jadi itu boleh kita war-warkan kepada mereka supaya mereka boleh terlibat sama dalam sektor koko ini dan let's make our cocoa great again. Datuk Willie megak madah ke Sarawak ngau Sabah ngembuan tanah ti besar serta manah alai nanam koko enti dibanding ke ngau menua bukai di Semenanjung. Nya alai yang ngarap ke rakyat Sarawak kelebih lagi di menua pesisir dipinta ngambil peluang ti disediakan perintah ngau masuk industri koko di Malaysia. Ia kelalu nyadi adun puncak Borneo maksud ke jaku tu lebuh ti nutup kus asas pemansang orang dagang coklat gagak ngenak jari ba Kompleks Sara Koko Cluster, Kota Samarahan. Orang kegawa Baupis Menteri Infrastruktur ngau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak MIPD dipinta terus bergempung lebob jalai ke pengawak ke diberi ngagai sida. Sapit Premier Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah ke perkaranya berguna benar kena nyadi ke Upis Menteri tu bertaraf dunia. Dato' Amar Douglas madah ke orang kegawak ba MIPD patut berani ngenatai ke penemu dikena ngangkat kagi pemana hasil pengawak Upis Menteri. Ia kelalunya di Menteri Infrastruktur ngau Pemansang Penyangkai Kapal madah ke agi mayuh perkara ke patut dipejalai ke Upis Menteri ba pengawaknya dia ke infrastruktur ti menyana agi ngagai rakyat di menua tu. Ia maksud ke jaku tu ba pengerami hari raya ngau pragawai ke diatur MIPD di Kuching. Berbangunnya ia berterima kasih ngagai pengerja pengawak MIPD ti udah bebenar berjalai ke pengawak ba sepemanjai Aum Dun apin lama ke udah. Sedar ngau besai guna arus internet maya pandemik subak, Digital Village dikarap oleh ditumbuh ke bak kandang Sungai Asap. Kaban Kaunsil Negeri Murum, Kennedy Chupai Ugon madah ke sepengudah bisi arus internet, rakyat basitanya ulih ngatur pengawak berkaul ngau bing, mudah serta jampat. Walaupun kita ada internet, jadi internet yang ya ada internet ataupun 4G, tapi ia adalah mobile internet. Jadi ia perlu ada fixed line. Fixed line ini bermaksudnya adalah dia mesti ada fiber daripada fiber optik, ya. Karena bank ini memerlukan memproseskan big data. Jam kedia tu kanan durnya ti diwan lebih 20,000 ikut orang serta bedau bisik fiber optik endak ulih endak nurun ke Bintulu ndur berjalai ke pengawak bekal ngau perintah serta berbayar utai bukai ke alainya berguna ke mayuh belanja serta awak. Maksud ke jaku tu ngagai RTM di Kuching yang bisi bendar pengarap anti arus internet ulih disedia tu dekat mantu ngangkat ke pemana ekonomi orang bak sitaknya. Upis Pelajar Pelilih Subis nengah Komiti One Stop Committee OSC Munas ke isu dadah ngau substance MIDS dekat majak merambu ngau ngatur program ngajar serta ngembiang bala nembiak tinggian dadah. Pemesai Pelajar Pelilih Subis Kasiah Jafar Ali madah ke pengawalnya dikena numbuh ke gaya sekolah tiba pengerai serta selamat setipak ngau konsep sekolah sejahtera Ari Upis Menteri Pelajar Malaysia. Pengawalnya dipenyadi ke Pemesai Pelilih Subis Jamali Busri. Iya ngarapka pengawa ti numbuhka komiti nya ulih mantu ngenataika penerang enggau chara meri pelajar nagang gian dadah ngagai bala nembiak, gerempung apai indai enggau pengajar sereta kaban raban bangsa. Tikas Pelilih Subis Komiti OAC enggau MIDS deka seruran begempung enggau ejensi penerit adat baka Ejensi Penagang Penyalah Dadah Bansa, AADK, enggau Opis Pemansik Penyalah SJS Narkotik, PDRM. Tu nyengkaum ejensi ti ukai penerit adat baka Opis Menteri Pengerai Malaysia, KKM, Majlis Daerah Subis sereta bala pengari raban bansa enggau genturung pendiau. Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud kemari nerima penemuai meri basa ari kaban Komiti Pengatur Pengerami Hari Pengada Yang di-Pertuan Agong ke-16 Al-Sultan Abdullah Ri'ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah Tikas Menua Sarawak ba rumah iya di Demak Jaya, Jalai Bako, Kuching ti betuaika Menteri ba Opis Premier Sarawak Datuk John Sikie Tayai. Tuju penemuai tu iya nya minta Tun Pehin Sri Taib enggau bini iya To Puan Datuk Patinggi Ragad Kurdi Taib enggau ngulu pengerami ngirup teh kena 5 ari bulan 6 tu ba Kapit Town Square enggau makai selamat ba Masjid Jabal An-Nur Kapit kena 6 ari bulan 6 tu ila. Tuai Pemegai Menua Sarawak mega nerima penemuai meri basa ari Biskop Gereja Anglican di Sarawak enggau Brunei, Reverend Dato Donald Jude enggau raban iya. Tuju penemuai tu iya nya endur madah pengawa jalai pengarap ti udah enggau deka diatur ba taun tu. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke pagi tu. Aram kitai sama meda program Juh Bermukun 76 Jam enggau Enda Ngetu ti benung diatur ba Auditorium P. Ramlee RTM Kuching. Program tu mega ulih dipeda ba platform media sosial Facebook RTM Sarawak sereta ulih dipendingka ngena stesen radio RTM Sarawak. Nyadi enggau tu aku Bumawin madah kediri mupuk dulu.